ใน ในวันแรกนี้จะพูดถึงเรื่องความเกี่ยวข้องกันระหว่างธรรมะกับชีวิตของเรา Today in our first talk we'll speak about the association or relationship between Dhamma and our lives. สันติสุขของโลก มีไม่ได้โดยปราศจากสันติสุขของบุคคลแต่ละคน World peace is impossible without peace within the lives of individuals. ดังนั้นเรามันดูกันที่สันติสุขหรือความสุขส่วนบุคคลแต่ละคนละคนกันก่อนโดยเฉพาะตัวเราเอง So let's look at the peacefulness or happiness in the lives of individuals first, especially in our own lives, before we go talking about world peace. ในชั้นแรกนี่ขอให้มองเห็นชัดๆกันเสียก่อนว่าความสุขนั้นมันมีอยู่สองชนิดคือชนิดที่เป็นสันติคือ peaceful กับไม่เป็นสันติ peaceless ขอให้แยกเห็นว่ามันมีความสุขอยู่สองชนิดอย่างนี้ก่อน At the start we should observe and see that there are two levels or two kinds of happiness or of joy. The first kind of happiness is the kind that is peaceful or that has santi, peacefulness. And the second kind of happiness is empty of or lacks peacefulness, lacks tranquility. We should be able to see this difference through our own experience. ความสุขชนิดที่เป็น peaceful ไม่กัดเจ้าของส่วนความสุขชนิดที่เป็น peaceless มันกัดเจ้าของก็ให้ฟังดีๆที่ว่ากัดเจ้าของกับไม่กัดเจ้าของ The kind of happiness which is peaceful does not bite its owner, whereas the happiness which is peaceless, without peace, that kind of happiness bites its owner. Listen carefully and try to understand what we mean by biting its owner or not biting its owner. ท่านได้เคยมีมาแล้วทั้งสองอย่างแต่ท่านไม่สังเกตไม่ศึกษาไม่สังเกตมีความสุขชนิดที่กัดเจ้าของหาความสงบไม่ได้นั่นแหละไม่ได้รับการศึกษาหรือสังเกตดูให้ดีๆว่ามันเป็นอย่างนั้นแล้วความโง่ของเราทำให้รักความสุขชนิดกัดเจ้าของเนี่ยมากยิ่งกว่าที่ไม่กัดเจ้าของ In your lives you've already had both kinds of happiness. We've experienced a lot of the happiness that bites its owner.
but because we've never studied it, we've never looked closely into this matter, we haven't carefully observed, we haven't realized what's going on. And so we tend to love this kind of happiness that bites its owner far more than the peaceful kind of happiness. This happiness that bites its owner, we like it, but it never allows us to be relaxed and calm. And still we love it more than the peaceful kind of happiness. This is because of our own foolishness, because we haven't really paid attention, we haven't learned from the lessons of life. ข้อที่เรารักความสุขชนิดที่กัดเรา มากกว่าความสุขที่ไม่กัดซึ่งไม่รู้จักเสียเลยนี่คือความโง่ของเราอวิชชาอย่างยิ่งในเบื้องต้นของเรา The fact that we love this kind of happiness that bites its owner, that bites us, and that we don't even know about, we haven't even paid attention to the kind of happiness that doesn't bite, that is peaceful. This is an example, or this is our own utter ignorance, foolishness, and stupidity, that we don't know anything about this matter. ความสุขอย่างทีแรกที่มันกัดเจ้าของ มันเกิดมาจากเราเป็นทาสของอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเรียกว่าอายตนะเรามีความโง่มีกิเลสเป็นทาสรับใช้อายตนะก็ได้มาแต่ความสุขชนิดที่กัดเจ้าของ This kind of happiness that bites its owner comes from our being slaves to the senses. We put ourselves into slavery to the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind sense. Our foolishness, our defilements are enslaved to the senses. And so all we get is the kind of happiness that bites its owner. ดังนั้นเราจะต้องรู้จักตัวเราเอง ให้อยู่ในฐานะที่เป็นนายไม่เป็นทาสแล้วก็เป็นนายเนื้ออายตนะทั้งหกนี่ของเราให้ดีๆจนควบคุมมันได้นั่นแหละสำคัญที่สุด Therefore we ought to be the master instead of the slave. Master means no longer being a slave, means being out from under the power of the senses and being in control of the senses. We ought to be master of the senses instead of their slaves in order to be free and experience another kind of happiness. เดี๋ยวนี้เราไปหลงในรสของความสุขชนิดที่กัดเจ้าของ คือความสุขที่เป็นธาตุอาจจะน่าเราหลงรักหลงพอใจ เราจะไม่ชอบในความสุขที่ไม่กัดเจ้าของในความสุขที่สงบที่เป็นสันติที่สุดเรากลับไม่ชอบขอให้รู้จักข้อเท็จจริงอย่างยิ่งข้อนี้กันเสียก่อนจึงจะพูดกันรู้เรื่อง Now we're infatuated with, enamored with the kind of happiness that comes from slavery to the senses, the happiness that bites its owner. We're really infatuated with this, and so we don't even like
the genuine happiness of the kind that is peaceful, that is santi, that is tranquil and calm. We need to understand this point and begin to accept it, accept the truth of it before we go any further. มันมีสิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่สิ่งหนึ่งซึ่งซ่อนเร้นอยู่อย่างลึกลับคือความเห็นแก่ตัว ความเห็นแก่ตัวนี่ฟังดูน่าจะเป็นสิ่งที่ดีน่าจะเป็นสิ่งที่ดีเห็นแก่ตัวรักตัวช่วยตัวน่าจะเป็นสิ่งที่ดี แต่มันกลายเป็นสิ่งที่เลวเพราะสิ่งที่เรียกว่าตัวเนี่ยมันมาจากความโง่ เราไม่รู้จักทุกสิ่งตามที่เป็นจริงรู้สึกเอาแต่ความโง่หรือตามสัญชาตญาณของเราว่าเรามีตัวเราชอบอย่างนั้นเราไม่ชอบอย่างนี้ตามความรู้สึก ของสัญชาตญาณอย่างโง่เราก็เกิดความเห็นแก่ตัวไปรักความสุขชนิดที่ส่งเสริมความเห็นแก่ตัวความอร่อยสนุกสนานเพลิดเพลินอะไรต่างๆที่มันส่งเสริมความเห็นแก่ตัวเนี่ยใช่รู้จักว่าไอ้ความเห็นแก่ตัวนั่นแหละมันกลับทำให้เราตกเป็นทาสของสิ่งทั้งปวงแทนที่จะเป็นอิสระ There's something hidden within this issue, something buried very deep, a very profound secret. And this thing hidden within this happiness we're talking about is the thing we call selfishness. When we hear this word selfishness, at first it sounds like it ought to be something good. Selfishness should be something good. I mean, it should be on our side for our benefit, something that brings our own happiness and well-being. You would think selfishness would be to our benefit. But the thing is that this self, this idea of self from which selfishness comes, is a figment of our imaginations. It's a product of our own ignorance. To see things as selves, to see ourselves as selves, comes from our own confusion and lack of understanding. And then for this reason, the selfishness that develops from that isn't something good, and it causes us lots of problems. We don't understand things the way they are, and so our selfishness goes looking for a kind of happiness that responds to selfishness and that supports and develops further selfishness. So in this way, selfishness becomes something low and ugly because it's not based in understanding. Rather, it's just following a kind of instinctual feeling we have that I exist, I am, I have a self or a soul or something. From this kind of instinctual belief, we get trapped by this, and selfishness arises, and so we're trapped in misunderstanding and ignorance. And so we go chasing after a selfish kind of happiness that bites its owner. ถ้าท่านเข้าใจเรื่องนี้ ท่านก็จะมองเห็นชัดทีเดียวว่า ศัตรูอย่างยิ่งศัตรูเลวร้ายที่สุดของเราก็คือสิ่งที่เรียกว่าตัวหรือเซนส์นั่นเองถ้ายังไม่เข้าใจข้อนี้หรือไม่มองเห็นข้อนี้ก็ยากที่จะเข้าใจธรรมะ
if you can understand this point we've just made, then you'll see that our biggest enemy, our biggest foe, is this thing we call the self. This self we think we have. This is our most dangerous enemy. If you can understand this point, it's very good. If you're unable to understand this point, then it will be very difficult to understand Dhamma. สิ่งที่เรียกว่าตัวหรือเซลฟ์เนี่ย มันเข้าใจยากอย่างยิ่งเลยซึ่งที่แท้มันไม่มีตัวสิ่งนี้โดยแท้จริงแต่ว่าอวิชชาความโง่ของเราคิดขึ้นมาแล้วก็รู้สึกแล้วก็เชื่อเต็มที่ว่าเป็นตัวสิ่งที่เรียกว่าเซลฟ์หรือตัวนี่มันไม่มีตัวมันเป็นมายาเป็นอิลลูซีฟเป็นดิลูซีฟอย่างยิ่งที่สุดแต่เรากลับรู้สึกว่าจริงที่สุดแล้วเราก็รักมันแล้วเราก็เห็นแก่มันselfishness มันก็เกิดขึ้นทำให้เกิดปัญหาทุกชนิดเลย This thing we call the self can be very, very difficult to understand, or this matter we're talking about, because first of all, the self doesn't really exist. You can't really find anything that we can call a self. But because of our instincts or because of our ignorance, we think up the concept of self. And we have a kind of feeling that this thing must exist. And then we believe in it and we invest in it. And so we put a lot into this idea and belief of self. Although it doesn't really exist, there's no such a thing. This idea is just an illusion and part of our imagination. But we believe it and we love it and we put so much time and effort into it. And in this way, selfishness arises, although there's no real self at the bottom of it all. ถ้ามีใครบอกท่านว่า ท่านจงมีตัวชนิดที่มิใช่ตัวมี self which is not self อย่างนี้ท่านคงจะพูดว่าคนบ้าหรือบ้าที่สุดแต่ว่าพุทธศาสนากำลังบอกอย่างนี้บอกแก่ท่านอย่างนี้ If somebody were to tell you that you ought to have a self of the kind that isn't a self, you ought to have a self which isn't a self, someone told you that, you'd probably think they were crazy, that they were lunatic. But this is exactly what Buddhism is saying to you. You ought to have a self which isn't a self. ข้อนี้หมายความว่ากำลังจะบอกท่านทั้งหลายว่าไอ้ตัวหรือเซลฟ์ที่ท่านกำลังมีอยู่อย่างยิ่งนั่นมันไม่ใช่ตัวเป็นมายาเท่านั้น What this means is that this self that we've all got or think we've got is just an illusion. It's just a dream, and that it doesn't really exist. เมื่อมีตัว ชนิดที่ไม่มีที่ไม่ใช่ตัวคือตัวที่ไม่ใช่เป็นตัวแท้จริงก็หมายความว่าเราเห็นแก่สิ่งที่ไม่ได้มีอยู่จริงดังนั้นใน selfishness มันคือความโง่ที่สุดบ้าที่สุดอันตรายที่สุด
จะต้องมาศึกษาเรื่องนี้กันให้ดีๆ And so when this self that isn't really a self confuses us, if we believe that we've got a self but we really don't, then when we do things based in this self or for the sake of this self, for its good or for whatever, then something is really wrong. This is the problem with selfishness. Selfishness is doing things for the sake of something that doesn't really exist. This self is just an illusion, and doing things based in this illusion is utter foolishness. This is our big problem. คำพูดนี้มันขัดแย้ง กันกับความรู้สึกที่ท่านมีอยู่ก่อน มันจำเป็นอย่างยิ่งที่มันจะต้องเกิดการขัดแย้งกับความรู้สึกที่ท่านมีอยู่ก่อน ถ้ามาอย่างนั้นก็หมายความว่าเราไม่ได้รู้อะไรใหม่หรือที่มันจริงกว่าเก่างั้นขอให้ท่านทนฟังสิ่งที่มันขัดแย้งกับสิ่งที่ท่านรู้สึกอยู่ก่อนหรือเชื่ออยู่ก่อนคือเรื่องความไม่มีตนไม่มีตัวเพื่อจะหมดความเห็นแก่ตัว What we're saying now conflicts with your ordinary kind of feelings. What we're saying doesn't quite fit with your usual way of looking at yourself, at life. But it's absolutely necessary that there must be some conflict with our past understanding and way of looking at things. Otherwise, there's no way we'll ever learn anything new or develop any further. So we ask you to be patient with this conflict between what we're hearing now and our common, ordinary, previous way of looking at things, in order that we can come to terms with and understand this thing we call a self and see it for what it really is, and then be able to get free of the selfishness that it spawns. เรา attached ต่อสิ่งที่เรียกว่าตัวตนเส้นคือ attach ต่อสิ่งที่มิได้มีอยู่จริงช่วยฟังให้ดีฟังให้เข้าใจว่าเรากำลัง attach ต่อสิ่งที่มิได้มีอยู่จริงสิ่งนั่นคือสิ่งที่เรียกว่าเส้นหรือตัวถ้าไม่เข้าใจอันนี้จะไม่เกิดความรู้สึกที่ถูกต้องในการที่จะมีชีวิตชนิดที่ไม่กัดเจ้าของ What we do is we attach, we cling to, we grasp onto this self that doesn't really exist. This illusion of self, we grab onto it, we attach to it very firmly. If we don't see this fact and see the problems that it causes, then we'll be unable to have the right kind of understanding, the kind of feeling or attitude towards life that would allow us to experience the happiness, to live with a kind of happiness that doesn't bite its owner. คำว่า happiness ระวังให้ดี มันหลอกลวงอย่างที่พูดมาแล้วว่ามันมีสองชนิดคือกัดเจ้าของและไม่กัดเจ้าของเดี๋ยวนี้เรามีแต่ความสุขชนิดที่มาจากความเห็นแก่ตัวความสุขที่มาจากความเห็นแก่ตัวนี่มันไม่จริงแล้วมันกัดเจ้าของถ้ามันเป็นความสุขที่มาจากความไม่เห็นแก่ตัวหรือว่า senselessness แล้วก็ยิ่งดียิ่งไม่กัดเจ้าของ
ความสุขที่เป็น selfish กับความสุขที่เป็น senseless ต่างกันอย่างลิบลับขอแยกให้เข้าใจให้เห็นชัดและจะพูดกันง่ายรู้เรื่องดี Be very careful about this word happiness. This word happiness is really tricky and deceitful. Remember earlier we said that there are two kinds of happiness. There's the kind of happiness that comes from selfishness, the kind that bites its owner. We're not interested in that kind of happiness anymore. Then there's the kind of happiness that the more selfless we are, the more unselfish, the more selfless we are, the more happier we are of this second kind of happiness. This is much better. The more selfless, the more better, if we'd like, the kind of happiness it is. We hope you can understand the difference and see the importance of the later kind of happiness. Don't be deceived by this word happiness into getting tricked over and over again by this, the selfish kind of happiness. นี่เราจะเรียกมันง่ายๆเพื่อจำง่ายๆพูดกันง่ายๆเข้าใจง่ายๆว่าความสุขสองชนิดคือ selfish กับ senseless ที่พูดเมื่อกี้ว่าเราต้องการ individual happiness เราต้องการอย่าง senseless นี่เราจะต้องศึกษาเรื่องความสุขที่เป็น senseless กันต่อไป To put it most simply, we can say there are the two kinds of happiness, selfish happiness and selfless happiness. That makes the distinction very, very clear. And when earlier we spoke about individual happiness, individual peace, in order to have a happy, peaceful world, we meant only the selfless, the unselfish happiness, which is what we'll talk about now. ดูเหมือนเราจะสนใจกันแต่เพียงว่าความสุขความสุขความสุขเท่านั้นไม่ได้ไม่มีแยกไม่มี discriminate อะไรให้มันเป็นชัดออกไปเราก็เอาแต่ความสุขความสุขความสุขตามที่เรารู้สึกแล้วก็รู้สึกตามสัญชาตญาณเสียด้วยมันก็ไม่ถูกต้องนี่ขอให้ศึกษาสูงขึ้นมาจนรู้จักว่าไอ้ความสุขนี่ต้องระวังให้ดีให้มันเป็นชนิด selfish หรือ senseless ขอร้องอย่างยิ่งให้สนใจให้มากที่สุดเพื่อจะศึกษาข้อนี้แยกออกมาให้เห็นชัดจนว่าตรงกันข้ามทีเดียว Happiness is something everybody's interested in, everybody's paying attention to, chasing after, but nobody discriminates between the two kinds of happiness. So everybody ends up chasing after the kind of happiness that comes instinctually, just the lower kind of selfish happiness, and so nobody knows about the selfless happiness. Please start to study this matter, investigate it, until we start to understand and learn about the difference between the two kinds of happiness, and see how low and crude the one kind of happiness is, and start to see that there's a higher, more peaceful kind of happiness. That instinctual happiness isn't very, very correct. It doesn't work very well. And so we need to start to look for a higher, a more appropriate, a more human kind of happiness. เมื่อเราเป็นเด็กเมื่อเรายังเล็กยังเป็นเด็กแน่นอน แน่นอนที่สุดเราจะรู้จักแต่ selfish happiness ท่านทั้งหลายเคยเป็นเด็กขอย้อนความคิดไปถึงสมัยเป็นเด็กพอใจความสุขชนิดที่เป็น selfish
แล้วจะเกลียดเส้นเล่ซะด้วยซ้ำไป แต่เดี๋ยวนี้เราโตแล้วเราโตแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้วเราไม่ได้เป็นเด็กอีกแล้วเราควรจะรู้จักไอ้ความสุขที่แท้จริงกว่านั้นที่สูงกว่านั้นคือมันค่อยๆเป็นเส้นเล็ดขึ้นมาขอให้ตั้งต้นพิจารณาเห็นไอ้ความไม่รู้ของเราจนถึงกับเป็นความโง่ของเราเมื่อเล็กๆนี่นะให้เห็นเสียแล้วเราก็จะเลื่อนให้สูงขึ้นมาถึงจุดที่มันควรจะได้ในที่สุดในปลายทางนี่ขอให้สนใจรู้จัก selfish happiness ของเด็กๆแล้วก็จะได้รู้ไอ้สิ่งที่มันสูงขึ้นไปเป็น selfless ของผู้ใหญ่แล้ว selfless ถึงที่สุดสูงสุดเด็ดขาดเลยก็คือเป็น holy man เป็นพระอรหันต์ Now it's certain that children know only about the one kind of happiness, the selfish kind of happiness. Think back to when we were children and think of all the kinds of happiness we experienced. And they're all just selfish kinds of happiness, getting what we want. And we actually hated the kind of selfless happiness. We had no interest in it. It's how it is for children. Children don't know any better, and we couldn't expect things to be any different. But what about now? We're no longer children. We're grown up. We're supposedly mature. And that kind of living that might have been okay for children is no longer appropriate for an adult. Someone who is truly adult and mature ought to explore this matter and see that there's another kind of happiness, much higher, a selfless kind of happiness, to develop one's understanding and knowledge, to see more clearly this selfless happiness, and then to develop one's life accordingly, to start to be truly mature as an adult and get free of the kind of selfish happiness of a child. In doing so, we'll have to confront the fact that we're very foolish in many ways, that there are many things we don't know, and that our ignorance is very fundamental. But if we can confront this and then start to work on it, then we can develop our awareness more and more towards selfless happiness until our happiness becomes more and more purely selfless, until absolutely, completely selfless. And then one is what sometimes is called a holy person, or in Buddhism called an arahant, an enlightened being, when one's happiness has no more selfishness and is completely selfless. สิ่งที่จะแบ่งแยกออกให้เห็น discriminate ที่วิธีที่ดีที่สุดก็คือ selfish happiness ต้องมีความยึดมั่นถือมั่น attachment clinging grasping เหล่านี้ต้องมีมากมันจะยิ่งมี selfish มากแล้วความสุขนั่นจะมีมากนี่ฝ่ายที่อีกฝ่ายหนึ่งยิ่งไม่มียิ่งไม่มี attachment ไม่มีเหล่านี้นั่นน่ะจะยิ่งมีความสุขมากรวมความว่าฝ่ายนี้ยิ่งมีความยึดมั่นถือมั่นมากยิ่งมีความสุขมากฝ่ายนี้ยิ่งไม่มีความยึดมั่นถือมั่นยิ่งมีความสุขมากท่านเข้าใจข้อนี้ดีๆขอร้องเข้าใจข้อนี้ดีๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เรียกว่า attachment นั่นแหละเข้าใจดีๆแล้วจะเข้าใจทั้งหมด An easy, clear way to discriminate between these two kinds of happiness
is that the first kind of happiness depends on attachment, depends on attaching to things. The more we attach to things, the more there is selfishness, and the more there is this first kind of happiness. So the more we're clinging and grasping and taking things personally, the more there's this kind of attachment, and there's a lot of it, then there will be a lot of that kind of happiness. The other kind of happiness is completely different. It's an opposite kind of happiness, where the less attached we are, the happier we are. For the second kind of happiness, the more unattached, the more happy. And as unattachment becomes more and more pure, then happiness grows. So the one kind of happiness is the more attached, the more happy. And the other is the more unattached, the more happy. If you can understand this distinction, then things will be much easier for you, especially to understand what is meant by attachment, and then you'll have the key to this matter. ขอแยกแยะให้เห็นว่ามันถ้ามี attachment นั่นมันคือมันถือไว้มันจับไว้ถ้ามัน non attachment มัน let go มันปล่อยไปมันปล่อยไปถ้าถือไว้จับไว้ถือว่ามันก็ถือของหนัก heavy burden นะครับไล่นี่มันเป็นผลของ attachment ที่อีกตรงกันข้ามมันไม่เอามันปล่อยไปมันปล่อยไปมันก็ไม่มี heavy burden of life ขอให้สังเกตดูว่ามันมี heavy burden กับไม่มีแต่เดี๋ยวนี้เรากลับหลงรักหลงพอใจไอ้ heavy burden โดยไม่รู้สึกตัวปัญหาก็มีอยู่โดยไม่รู้สึกตัวขอให้สังเกตดูให้ดีๆปัญหามีอยู่โดยไม่รู้สึกตัว The first kind of happiness is from attachment, and this attachment is when we're carrying things around with us. We pick things up and then we carry them around. We burden ourselves with these things, and so they become heavy burdens of life, and that kind of happiness becomes a burden. With non-attachment, though, we don't carry things around. We let go. We release things. We just let go of this and let go of that. And so none of these things in this kind of happiness doesn't become a heavy burden, doesn't become a weight burdening our lives. So the kind of happiness depends on whether there's this carrying things around with us all the time or a letting go of things. One way is heavy and one way is light. This is our problem, that we don't always understand this, or we seldom understand this, and we're constantly lugging things around, carrying things around, weighing down our lives, making it heavy. This causes us all kinds of problems. Although we are often unaware of this problem. We're so used to it. It's so familiar, we think this problem is normal. And so we carry this heavy burden and don't even realize that we've got such a tremendous problem. สิ่งธรรมดาสามัญที่จะเปรียบเทียบกันให้เข้าใจได้ง่ายอีกคู่หนึ่งซึ่งท่านจะเข้าใจได้เองก็ได้ว่ามีคำพูดว่า household life กับ homeless life คุณสันติกโรช่วยอธิบายดีๆว่า household life มันเต็มไปด้วย attachment homeless life มันก็ไม่มี attachment หรือมันมีน้อย
ท่านไม่ต้องบวช ไม่ต้องบวชแล้วก็มี homeless life ได้อยู่ที่บ้านก็มีได้เมื่อใดมี attachment เมื่อนั้นเป็น household life เมื่อใดไม่มี attachment เมื่อนั้นเป็น homeless life อยู่ที่บ้านอยู่ที่บ้าน Another way of explaining this or comparing the two kinds of happiness in a way that should be quite easy for all of you to understand is the difference between the household life and the homeless life. The household life is full of attachments to the house, property, car, rent, mortgage, wife, children, possessions, and all kinds of things that the household life is full of all kinds of attachments and possessions and burdens and duties and all that. And then the homeless life, where there are no attachments or at least very few. This is a good example of the difference between the two kinds of happiness. The happiness of the household life, full of attachments and burdens, and the happiness of the homeless life that is free of attachments and burdens. But be careful here. Don't go and think we're saying that everyone has to run off and run away from home and become a monk or a nun or something. Don't take such a superficial view of the matter. You can be at home and still be homeless. You can have a house and family and still be homeless. It's a matter of how we live our life, not where we live it. It's a matter of attitude and understanding. So the difference between a household life full of attachments and a homeless life free of attachments will help us to understand the two kinds of happiness. วัตถุที่ตั้งของความยึดมั่นถือมั่นก็คือ สิ่งที่เรียกว่า self นั่นเองเมื่อใดเรามี concept of self เมื่อนั้นเราเป็น household life เมื่อใดเราไม่มี concept of self เราก็เป็น homeless life ง่ายๆอย่างนี้อยู่ที่บ้านภาษาไทยมันพูดง่ายภาษาไทยก็พูดว่ามีตัวกูก็ถือมั่นเป็นทุกข์อยู่ในโลกไม่มีตัวกูไม่มีตัวกูก็ไม่มียึดมั่นไม่เป็นทุกข์ไม่อยู่ในโลกไอ้ตัวเซลฟ์ไม่รู้จะแปลว่าอะไรให้มันมีความหมายกับตัวกูยึดมั่นมากเท่าไหร่ยิ่งเป็นตัวกูมากเท่านั้นยึดมั่นมากเท่าไหร่ยิ่งเป็นตัวกูมากเท่านั้นท่านอย่ายึดมั่นตัวกูมันก็เป็นhomeless life This thing of attachment comes from our belief in the idea of self. Because we think we've got a self, then we go around grabbing onto things, attaching to them, carrying them around. Whenever there is this attaching to things out of the self, out of selfishness, then that is immediately the household life. And whenever there is no attaching, no grabbing onto things, then that is immediately the homeless life. You can do this at home. It just depends on whether there's attachment or not, whether it's the household life or the homeless life. In Thai we can express this very easily because for the word I, in Thai there are many different words. Some are very refined, used for the king, and others are very crude and low. And the crudest is the word gu. Gu is like the ugliest, most despicable level of ego that we've all got. And so to put it very clearly in Thai is, don't cling to gu. Don't cling to this slimy,
ugly, disgusting ego. And then everything will be okay, there won't be any dukkha, any misery. As soon as we cling to this ugly little ego, then there is suffering, and our lives become the household life again. This is something to be explored anywhere, even at home. ถ้าท่านเป็นคริสเตียนที่ดีท่านจะเข้าใจเรื่องนี้ได้ง่ายที่สุดสัญลักษณ์กางเขน symbol of cross the cutting of the cell cutting of the cell cutting of the cell level and level bit by bit bit by bit until without cell united with God that is the cutting of cells is the way through the homeless life or more than that คุณอธิบายที่ผมพูดไม่ถูกแล้วเป็นคริสเตียนที่ดีจะเข้าใจเรื่องนี้ได้ง่ายที่สุด Those of you who are Christians ought to understand this matter quite easily, because in Christianity you've got the symbol of the cross. The upright is like the I, the ego, the self, and then there's the cutting of the I. Christianity has given us this wonderful symbol for the cutting of the I from level to level, higher and higher levels of selflessness, cutting and cutting away at the self, at the ego, at the ego, until we are united with God. This is what Christianity is teaching. And so what we're saying should be easy for any true Christian to understand. Just keep cutting away at the self, at the ego, and going higher and higher in selflessness, in non-attachment, getting free of selfishness, and then one going higher into the homeless life, and then going even beyond the homeless life. So, เราเคยได้ยินว่าสัญลักษณ์กางเขนเป็น ladder staircase ladder to God คุณก็ตัด self step by step level by level cutting attachment that is the ladder to God ดังนั้นถ้าท่านเป็นคริสเตียนที่ดีก็เป็นพุทธบริษัทที่ดี We've heard that the cross is a ladder to God or a stairway to God. This cross is a way of climbing up to God step by step by cutting away the self, by cutting off the self and going closer and closer to God, or we would say closer and closer to selflessness. This is in Christianity, so anyone who is a good Christian will at the same time be a good Buddhist, because Buddhism is exclusively teaching this cutting away of the self and becoming completely selfless. เมื่อกี้เราพูดว่า individual happiness เราก็หมายถึงที่มันเป็น selfless ไม่ใช่ selfish คนทุกคนมี selfless happiness แล้วโลกนี้ทั้งหมดก็จะมี peacefulness peaceful world by means of peace
full happiness of individual in the world ขอให้สนใจว่าท่านทุกคนเมื่อเป็นคนธรรมดาอยู่ที่นี่ ท่านก็จะต้องมีความสุขที่แท้จริงที่ถูกต้องคือไม่ใช่ยึดมั่นถือมั่นท่านมีความสุขจริงๆซะก่อนแล้วรวมกันทั้งหมดก็เป็นโลกที่มีความสุขขอให้มีใจกว้างให้นึกถึงความสุขของทั้งโลกทั้งหมดด้วยอย่าคิดแต่ความสุขของตัวคนเดียวไม่ถูกไม่ดีนี่เราจงสนใจสันติสุขสันติภาพของโลกว่ามันขึ้นกันอยู่กับความสุขของเราแต่ละคนละคนถ้าเราแต่ละคนละคนไม่มีความสุขโลกไม่อาจจะมีสันติภาพนี่ขอยอมรับข้อนี้ก่อน So we've been talking about individual happiness, and by now it's obvious that we mean the kind of happiness that is selfless. And when individuals have this selfless kind of happiness, they are peaceful. And from that comes world happiness and world peace. If individuals in the world don't have this selfish kind of happiness, then there is no possibility for world peace. It all begins with individuals. So all of you here, even though we're just ordinary people, nobody special, we don't have all kinds of power or money or anything, but still take a broad perspective on things. And don't be just concerned with your own selfish happiness, but think of the world, think of others. And then help to build world happiness and peace by finding for your own self this selfless happiness, the selfless kind of happiness that goes towards building world happiness and world peace. This is the only way we can go about it, is to start with ourselves and finding true happiness in our own lives. And then we can use that to build happiness and peace for the world. We hope that you can understand and accept this fact, because it's a basis for further development. ทีนี้ขอย้อนมาดูทีแรกกันอีกทีเรื่องไอ้ตัวเส้นเพราะว่ามันเป็นศัตรูที่สุดยิ่งกว่าสิ่งใดถ้ามันเส้นอย่างตัวเล็กๆก็เป็นศัตรูตัวเล็กๆถ้าเส้นมันใหญ่ออกก็เป็นศัตรูตัวใหญ่ออกถ้าเป็นเส้นใหญ่ถึงที่สุดมันเป็นศัตรูใหญ่ถึงที่สุดไอ้เส้นตัวเล็กๆมันก็กัดน้อยๆไอ้เส้นตัวโตขึ้นมาก็กัดมากขึ้นเส้นโตที่สุดก็กัดมากที่สุดสิ่งที่กัดชีวิตให้เป็นทุกข์หรือกัดเจ้าของให้เป็นทุกข์นี่ก็คือเส้นนั่นเองนั่นแหละสิ่งนั่นแหละขอให้สนใจที่จะต้องกำจัดออกไปมาดูกันใหม่ว่ามันเป็นข้าศึกที่สุดแล้วกัดเจ้าของที่สุดแต่เราก็รักมันที่สุดความโง่ของเราจึงมากที่สุด Let's go back to something we said a little earlier, the fact that this self is our worst enemy. If it's a little self, well then it's a little enemy. And if it's a bigger self, well then it becomes a bigger enemy. And if it's a great big monstrous self, then it's a huge and monstrous enemy. The little self bites a little bit, and the bigger self bites even more. And then that big, huge self, that big ego, bites us tremendously, bites worst of all. And so this
This is why we say that the self is our worst enemy. But then we go and we love this self. We love it so much we do all kinds of things just for the sake of this self. And so this self is our biggest enemy. And then the fact that we love this self the most is the most ignorant thing, the most foolish and stupid thing than we do. So here we have the biggest self, the biggest enemy, the biggest pain, and the biggest stupidity, all wrapped up in one thing. ขอท่านสนใจเปรียบเทียบอย่างละเอียดว่าเมื่อใดจิตของเราไม่มีไม่มี concept of self เลยจิตเป็นอย่างไรจิตไม่มี concept of self ทั้งในแง่ positive ทั้งในแง่ negative ไม่มีเลยจิตเป็นอย่างไรเมื่อไรจิตของเรามี concept of self ขึ้นมาในแง่ positive ก็ดีในแง่ negative ก็ดีเป็นอย่างไรขอให้ท่านสนใจดูเห็นเข้าใจเรื่องนี้เอาเองโดยไม่ต้องเชื่อผู้อื่นนะเมื่อจิต void of self เป็นอย่างไรเมื่อจิต full of self มันเป็นอย่างไรท่านจะเข้าใจ selfishness and selflessness ท่านสามารถจะปฏิบัติได้ถ้าเราไม่กำจัดไอ้สิ่งที่เรียกว่า self ออกไปก็ไม่มีทางที่จะมี peaceful mind peacefulness ของอะไรเลยในวันนี้ขอเน้นแต่ให้รู้จัก selfish กับ selfless เพราะพระพุทธศาสนามีหลักหัวใจสั้นที่สุดว่า selflessness นะเป็นความสุขที่แท้จริงและสูงสุดความสุขที่แท้จริงและสูงสุดอยู่ที่ selflessness. Please compare in a very refined, delicate and sensitive way the difference between the mind when it's completely free of any concept or sense of self. What's the mind like when there's no concept, idea, or feeling of self, of I, of ego? Compare that mind with the mind that has a sense of I. There's a thought or concept of I in the mind. What is that mind like? Very carefully, very subtly compare the two and see what they were like. If you do this, you'll have a very profound understanding of your own, from your own experience, and you won't have to depend or believe in anyone else. It doesn't matter what anyone tells us if we will make this comparison for ourselves. Look carefully and see the difference between the mind that is empty of self and the mind that is full of self. If you make this comparison, then you'll be able to understand what Buddhism is talking about. To make it very easy, we can say further that Buddhism has as an important principle that selflessness, assamimana, selflessness. That selflessness is the most genuine and highest happiness. Selflessness is the most true and supreme happiness. This is what Buddhism teaches, and to understand it we need to compare the mind that is full of ego and the mind that is empty of ego. ทีนี้ก็ขอท้าทายเลยท้าทายท่านทั้งหลาย ว่าท่านทั้งหลายไปสังเกตดูตัวเอง
ว่าเวลาที่รู้สึกสบายที่สุดคำว่าสบายนี่แปลยากสบายที่สุดมันเป็นคำพิเศษแหละมันกลายเป็นไม่ถูกไม่ทุกข์เวลาที่สบายที่สุดเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่มีconcept of self ไม่มีความรู้สึกว่า self เวลานั้นจะสบายที่สุดพอมี self ขึ้นมาเมื่อไรมันก็มีconcept เป็น positive เป็น negative มันก็กัดหัวใจ positive ว่ากัดอย่าง negative ว่ากัดอย่างมันกัดทั้งสองอย่างนั้นเมื่อท่านสบายที่สุดมัน void of self จะไม่มีดีใจและเสียใจจะไม่มีทั้ง gladness and sadness ท่านอาจจะไม่ชอบก็ได้ไม่มีทั้ง gladness ไม่มีทั้ง sadness นั่นแหละกลับเป็น happiness ที่ดีที่สุดที่จริงที่สุดขอให้สนใจดูตัวเองพบว่าเวลาที่สบายที่สุดเวลานั้นไม่มี sadness ไม่มี gladness เพราะมันไม่มี concept of self แต่อย่างใดเลยเรียนจากตัวเองเรียนจากข้างในดีกว่าเรียนจากหนังสือจากคำพูดอะไรทั้งหมดขอให้สนใจที่อีกเรียนว่าเวลาไหนสบายที่สุดขอยืนยันว่าเวลาที่ไม่มี concept of self We'd like to take this opportunity then to challenge you, to dare you, to look inside and look carefully and ask yourselves the times in life when we're most at ease, most at peace, most cool, when everything feels most right, most okay. We dare you to look and see that at that moment the mind will be empty, void of I. The mind will be completely void of any sense or any experience of self. We dare you to look into this matter. And then look, as soon as the mind has the sense of self, the thought or experience or feeling of self, then that sense of self will bite the mind. So positive self, a kind of positive good self will bite the mind one way, and a negative self will bite the mind in another way, but either way the mind is getting bit and clawed and chewed up. We dare you to look at this, and see that when the mind is most at ease, most at peace, most cool, when everything seems all right, then there won't be any of this self, there won't be any biting. That mind will be free of both gladness and sadness. You may not be interested in this, but when the mind is completely free of both gladness and sadness, that is genuine happiness. When it's free of all kinds of positive and negative things, that's when the mind is most happy. We dare you to look into this, to look within your own hearts. It's not a matter that we can read about in books or something we can learn from talks like this. You can only discover this by looking into your own heart. And so we challenge you to do so and find out this truth for yourself. มันออกจะเป็นความลับหรือว่ามันจะเรียกว่าความลับก็ได้สำหรับท่านในเมื่อจะได้ยินว่าจะมีความสุขหรือ happiness อะไรก็ตามจะมีความสุขนะก็ต่อเมื่อเราอยู่เหนืออิทธิพลหรือความหมายของคำว่าสุขต่อเมื่ออยู่เหนืออิทธิพลของความสุขเหนือความหมายของคำว่าความสุขคือเหนือความสุขมันจึงจะมีความสุขนี่เป็นความลับ
ถ้าเข้าใจได้ก็เข้าใจได้เข้าใจไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์อะไร There's something that may be a secret for you, but we're willing to share it with you anyway. And that is that when we are most happy, when we are most truly happy, then the mind is completely empty of any thought of happiness. อิทธิพลหรือความหมาย When there is any influence of the word happiness or any meaning to this word happiness within the mind, then the mind is truly happy. You may not understand this, you may not have ever heard it before, but if you can understand it, then that will be to your great benefit. If you are unable to understand this secret, well, that's just the way it goes. But see if you can understand what is meant. เดี๋ยวนี้เรามันยึดมั่นถือมั่นattach ต่อสิ่งที่เรียกว่าความสุขมากเกินไปจนไม่ยอมเสียสละจนไม่กล้าคิดว่าจะอยู่เหนืออิทธิพลและความหมายของความสุขนี่มันเรามี attach ในความสุขนั้นมากเกินไปนี่ยอดสุดของความสุขที่เป็นselfishอยู่ที่ตรงนี้ท่านจงกล้าจงมีความกล้าที่จะขึ้นไปเหนือไอ้สิ่งที่เราเคยรักเคยพอใจว่าความสุขนี่เรากล้าหาญที่ขึ้นไปในพ้นนั้นมันจะพบไอ้ความสุขที่เรียกว่าแท้จริงดีกว่าเรียกว่าแท้จริงไม่ใช่ที่สูงสุดแท้จริงอยู่ที่ตรงนั้นเป็นความสุขที่ไม่กัดเจ้าของเลยไม่กัดเจ้าของเลย Nowadays we're always clinging and attaching to this thing, happiness. And so we're unwilling to let go of it. We're unwilling to give up some happiness to go any further in life. And so because we're so trapped by the influence and meaning of happiness, we don't let go in order to experience genuine happiness. We stay trapped in our petty little understandings of happiness and don't go higher, go further. As long as we're attaching to happiness, we'll be trapped in this selfish kind of happiness. But if we have the courage and daring to let go of happiness, to let go of it, to release happiness, then the mind can go beyond happiness, and then there will be found true, genuine happiness. We can only find this genuine happiness by letting go of this happiness that we're so fearfully clinging to. ในที่สุดนี้ ก็จะบอกให้ทราบว่าในอีเดียมภาษาไทยนี่ถ้าพูดสิ่งที่เขาเข้าใจไม่ได้ให้เขาฟังพูดสิ่งที่เขาเข้าใจไม่ได้เขาฟังเนี่ยเขาเรียกว่าเป่าปีให้เต่าฟังเป่าปีให้เต่าฟังเดี๋ยวนี้เรากำลังเป่าปีให้ใครฟังก็ไม่ทราบยังสงสัยอยู่ In Thai, last of all, we'd like to say one more thing, and that is, in Thai there is a saying that when someone speaks and the listeners don't understand, the idiom in Thai is playing a flute for turtles. Playing a flute for turtles is when the speaker is saying things that the listeners don't understand. And so now we're wondering who we're playing the flute for.เอาละถ้าวันนี้ไม่เข้าใจเราพูดกันวันหลังอีกวันนี้ขอจบขั้นบรรยาย
So in case you haven't understood so far, we'll speak about these things more on another day. And so we'll end things now, or we'll end today's talk now.